Makikerkei ak counties alak. Kou konye kokikoitoi contracts en oratinwek. Lakini kokial mashinishek ko county government nebo Narok nendochin Governor Ntuchu, chemakoi nyokeyai kepchei mashinishek choton koba every sub county. Ko yekakoit Dikirr mashinishek chebo oratinwek, kinyokeyat oratinwek chuko tugul chung'etunotin kotatun koit lewenisiet, komondo mashinishek en Emurua Dikirr chebo oratinwek. Angot imoche inai chito, en kenyit agenge nekokeyai, amoche alenchok, kong'eten kongebe kenyit agenge nekoketar kityok en boisionik, ko korokerchikei boisionik en yu. Koroker oret nebo kong'eten Cherangui konyo baka Chepomot ak konyo kwo baka Kibikoteres. Koroker anan tomo? Koroker anan tomo? Kitindoi oratinwek chekokeyai en komoswek mbalimbali. Kitinye oret nemiten olimbo Araret nekokoyok lagokyok en Araret. Kitinye kong'eten olimbo Ketendeita, kitinye olimbo Judea, kitinye Chebungei, kitinye Nduyobei, kitinye Mogor, kitinye olimbo Kabuson, kitinye Soket, kitinye Koisakat, kitinye Mosotik. Kwa hivyo kila mahali en woditab Mokondo konekit koit oratinwek nguni. Amoche asomok any bichu. Ngetesetai kora ko koketwoisiote classroom chekimokitwoisi kinye serikalit nikonye. Ako kokinam che mpya en sukulisiek. Ngeng'olole nguni, ketindoi sukulisiek nekit 20 chekokinde robinik chebo keteksen en classroom. Kitwoisi chekiaketech ak ketar che mpya chekokinome. Ngeng'olole kora nguni, ko county nenyon ko wodit age tugul koropto bursary zaidi ya 9 million en kila kenyit. Number 1 en Kenya en roptaetab bursary. Amoche alenchok bikyok, ongeboisien serkalini county government, ongibur pamoja ak kenai kele kimoche keboisien boisionichu ne ngobeku kenyisiek 5 ko kila village, kila vicinity, kila home kotindo oret neite kotet.